family members khan sob logote Jai Masih aro apni khan sob logote salam janai di ase. Bishi khushi ase apni khan laga hodai time enika support pai kena thaka para hi apni khan logote sob te bi dhanyabad di ase. Aro last time apni khan bishi manu para pratna request bi mangishe. Aro etu nishina hi kunba para job karne, future partner karne, bimar bhal hobo karne, nohole bi life te dangor success pabo nimite hi bishi pratna request rakhina thaka tu ami aro ami laga family tu apni khan karne pratna rakhi dishe aro apni khan karne pratna rakhi di ase de koina apni khan sob logote bi etu janai di ase. To moi ekta kam nimite hi moi out of station te olaishe. To while I was returning na, moi train para hi return kuri thaka time te, in the train I find na ekta Isor laga manu ekta ke log paishe. Moi bishi khushi ase tai ke log pai kena. He is a very talented and he is one of Isor para hi tai laga ekdam miracle para tai alag tai ke gift di kena chola manu ase tai tu, aro tai ke ami log pai kena bishi khushi paishe. Etu karne apni khan logote bi janai dibo de koi kena etu apni khan logote kobole ase. Etia moi tai ke kotha kuribole dibo, etu karne apni khan etu video tu skip nakurina last tak sai dibo karne apni khan sob logote etu janai di ase. To etu ase, moi koi thaka tu, he is a very talented and then man of God. Etu to tai para hi apni khan logote tai laga nije laga introduce kuribo aro tai para hi apni khan logote kotha kuribo de. Ami laga naam ase Hamasha Jemu. Ami Rengma manu ase, aro ami Bethel Church member ase, aro ami tu hoile Isor para ami ke asis dia, ami laga gift talent dia laga kotha tu hoile Isor para hi manu ke bi malish kuribole enaka logote ama logote talent power tu dise. Aro etia tak amak ami tu hoile nijor laga jaga te bohi kena, bohi kena enaka te hi nijor laga ghor para hi enaka bemar manu ke sai thaki ase. Aro etu logote Isor para hi koise, apni tu hoile dawai bi banabo lage, enaka amar logote hi revelation dise. Etu piche te hi bemar thaka sob tu ki laga, tai laga pet laga bemar aro tai laga gao te ki laga bemar thakile bi etu prarthana kuri kena Isor logote hudile Isor para pata ekta ami ke dikhabo aro amar tu jai kena etu collect kuri kena ani kena dawai tu banabo. Enaka hoi kena manu bemar manu khan ke di thaki ase. Aro etia hoile bi banai kena thaka, etia continue chalai kena thaka, etu tu hoile tu bishi bhag tu high pressure khan, etu khan dawai pabo. Aro gastric laga bemar manu khan, etu khan apni laga pet te dawai para ekdam aram napa hoi jaise. Pitor te nari te etu chronic hoi jaise, to dawai etu cross to khabo, etu piche te apni laga etu bemar tu bhal hoi jabo. Kunba tu hoile aro bujin khai kena bhal nahoa hoi jaise, enaka thakise bole, etu la bujin katia laga dawai te ami hat para hi pabo. Aro dusra ki ki laga hoile bi ami point point hi koi dia ase, kintu dusra ki ki laga bemar hoile bi etu Isor logote apni prarthana kuri kena hudi kena dawai thakile advance para amar Isor logote prarthana kuribo, etu piche te apna laga dawai tu bisari kena apni ke bi dibole paribo. Aro dusra ekta ase, ajikali bishi manu tu chokri khan, etu tai khan tu hoile sob manu bi nohoi, kintu bimar thaka manu tu tai laga mens, maiki khan tu hoile mens clear najai, etu para tai laga gao tu problem kisim olai jai. Aro etu bimar hoi thaki kena ulta dawai khai kena etu rukhi kena hi tai tu bujin bi bana loi. Enaka hoi kena gao tu bishi bia hoi jai thaka laga manu bishi ase. Etu laga dawai etu tu banai kena thaki ase. Etu tu ami laga hat para etu lobole paribo. To ketia etu dawai tu cross khabo, apni laga mens tu clear jai jabo. Apni laga etu bimar tu hoi jaise bole apni bacha napai kena thaka bi bacha bi pai jabo. Aro apni laga problem khan tu hoile alag ekta bhal hoi kena apni laga face bi etu skin tu alag etu dikhi jabo. Etu amar pra nohoi, kintu biswas manu pra hi etu prarthana kuri kena ami ke support kuri kena etia etu tu kam tu kuri kena continue jai ase. Etu tu hoile biswas kuria laga kam ekta ase. Apni biswas thakise hoile kun jaga te hoile bi contact kuri kena kotha kuri bole paribo. Aru apni nimite prarthana kuri kena apni dawai tu lage hoile ami prarthana kuri kena apni ke dawai tu banai dibole paribo, Isor laga naam pra koi kena ami etu apni khan ke janai dia ase. Praise the Lord. To apni khan etia huni pa nishina, bimar khan, ki ki khan bimar hoina thaka te ami khan hospital te bi jai kena diagnose kuribo napara na, etu ilaj kuribo napara, Isor pra napara laga eku nai. Etu karne tai pra iman bhal pra enika Isor kam kura, Isor pra hi gift di kena healing khan kura apni khan sob bi huni paise. Etu karne tai laga number aru address tu ami description te hali dibo. Apni khan jodi kunba enika dukh enika face kuri ase koile mane apni khan tai logote jabo pare. Aru khali etu bimar ekla nohoi hoile bi demon possess khan pra bi tai pra tu khedabo pare Jisu laga naam pra na. Aru kunba poison enika hoina manu pra poison di kena etu kote bi bhal nohoina thaka etu khan pra bi tai pra bi dawai di Isor la naam pra tai dawai banai kena etu khan bi heal kuri ase. Aru etia tai ministry pra tai bi ahi ase koise, alag jaga te, aru tai logote ekta patient thaka ami nije suku pra witness kuri ase. Etu ekta iman bhal etu worship lead kurina thaka na, etu manu pra poison di kena kotha kobo napari kena, etia tu tai ekdam gola pra bi awaz naulai na enika thaka, to tai pra hi loi kena enika jai ase. Etu uncle pra bi tai pra dawai dibo karne loi jai ase. To enika bishi manu, ajikali manu out of jealousy pra manu khan ke poison khan di kena, manu ekjon ekjon laga success dikhibo napara, manu ekjon ekjon laga bhal dikhibo napara pra jealous pra hi ekjon ekjon ke enika poison di na thaka, etu khan bishi manu pra heal kuribo napari kena, bhal kuribo napari kena, aste aste kurina life khatam kuri dia khan bishi ase. Hoile bi Isor pra koa nishina, Isor pra napara la eku nai. Etu uncle tu Isor laga naam loi kena tai etu khan bi sob tai dawai di kena heal kuribo pari ase de, koina etu khan apni khan sob logote janai di ase.